jilat kullakanaka, khitinakasa thuqt'asipxirïta nayra thuqt'äwinaka, sañäni chuqila, qina qina, wakatiki juk'ampinakampi. Jay ukatjama jani aka nayra thuqt'äwinaka chhaqharañapatakiwa, Ministerio de Culturas akaxa Registro Música Aymara ukhamawa masiri tuqiru apst'awayaraki, ukhamatama akaxa mä qhipürunsa aka nayra thuqt'äwinaka jani chhaqharañapataki. Ministerio de Cultura y Turismo luqtawayarakiwa La Paz, Oruro, aymara markanakan thuqt'äwi phust'äwinakapa kunatixa apst'ataki CD tuqiruxa. Aka phust'äwi thuqt'äwinakaxa chhaqharañwa munaskarakitayna, ukatjamawa proyecto multinacional amtäwinakarjamaxa jach'añchayasiwayarakitapa. Uksa tuqitxa akhamwa arst'aniwayaraki Johnny Tola, viceministro de Interculturalidad irpirixa. Y esta recuperación de nuestros kusist'awis nos permite seguir fortaleciendo nuestra identidad. En ese sentido está trabajando el Ministerio de Cultura y Turismo. Quiero agradecer a la directora de Patrimonio de nuestro ministerio, a todo su equipo, quien ha tenido esta posibilidad de llevar y efectivizar este proyecto. Aymara markanakana thuqt'äwi phust'äwinakaxa jani chhaqharañapatakixa, David Crispín, investigador aymara yatxatiri, jak'atawa uñjt'awayarakitayna chhaqhariri kasta nayra thuqt'äwinakaru. Aka thuqt'äwinakasti akirinakarakiwa. En el departamento de Oruro se ha recuperado la música de Jach'a Siku, la Pinkillada, está los Qaqachis, el Qosqo, entre otros que en este momento no me recuerdo. Pero en el departamento de La Paz está la música de los Siriwanos, los Ojosiris, el Tintihuaca, el Ch'oqña, entre otros. Se ha recuperado para que pueda estar ya plasmado como registro del patrimonio inmaterial, tanto en el viceministerio y también en las direcciones de culturas en los gobiernos departamentales. Wankaranakampi phusanakasa ayt'at ayt'ata, Wakatinki, khaysa comunidad Finaya, municipio de Umala, provincia Aroma markanxa, nayraruwa irptatäskaraki kunjamatixa pachpansa thuqt'atäskarakiwa, sasawa arst'aniwayaraki Alejo Ajno, secretario general irpirixa. Uka thuqt'äwinakxa nayraruxa nanakaxa irptaskapxakiwa, hermano. Nanakaxa practicaptwa Umala markanxa 3 de mayo, sapa 3 de mayo, ¿no? Nanaka thuqt'apta, ukat uka nanaka anchitaxa ukaru participt'ir jutapxarakta, invitatxama, hermano. Uksa tuqitxa juk'ampi thuqt'äwi phust'äwinakaxa utjakipiniwa, kunjamatixa Ojosiri, khaysa Tiwanaku Wakullani markatpachaxa, kunapachansa, kun sañsa munarakpacha aka thuqt'äwixa, Luciano Condori jilataru ist'arakiñäni. Nanakaxa aka yapu taypinakaru, yapu phinanakaru sarapxirit, ¿no ve? Ukanwa ujuntapxirita, kunataki, sañäni, a veces arumanakax kuna ñanqhanakas utjakirkiripï, kuna lunthatanakas, ¿no ve? Ukat qhispiyañatakiw akaxa thuqt'at arumanaka yapu jak'anakan. Ya, akaxa jilpachaxa thuqt'atawa, mä pachaknikirikiw, no, sañänixa kunarutatixa aka Semana Santa sisktanxa arumanaka thuqt'asin, ¿no? Uka ch'uqi jak'anakan arumanaka thuqt'asin, uquntasin, sí.